Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit n wass-akini n ssebt 10 yebrir 2021, s lferḥ d ameqqran ara ken-id-mlileɣ, s teḍsa d nnecraḥa, akka i teslam. Voilà. Donc, uɣaleɣ-d kan, twalam le titre, d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef snat les pages-nni i d-igezren, sgelfent tura d agzar, la page Yir Isallen n la JSK, akked diɣenni JSK seul contre tous, am mi teɣli deg-s, malheureusement, akka, twalam, kulci yezzi-as-id i la JSK. Bɣiɣ ad d-awiɣ, ad ken-id-xebbreɣ d acu, yeɛni, i d ssebba, d acu i yessawḍen, wwiɣ-d awal ɣef les deux pages-akini, u ḥesbeɣ-tent, tamezwarut, surtout Yir Isallen n la JSK, d nekk ɣur-i, elle est médiocre, axaṭer au lieu ad tessexdem lmeqruba-ines ɣer les sources, la source principale d'information, tessexdam-itt deg tyita ɣer wiyiḍ, au lieu ad d-tawi isallen mebla ma tessekcem di les polémiques i izemren ad ḍurrent kter n wayen ara fident win neɣ wid ifi tettdafaɛ la page-akini. Tis snat, la page tis snat, iwumi qqaren JSK seul contre tous, niqal ur tt-id-ttaddareɣ ara, mais ass-akini imi i d-wwin awal fell-i, tura feḍḥent tlufa, inwet-d ad d-iniɣ, y a pas de problème, nekk ar tama-w, y a pas de problème, inwet-d ayen tebɣam, aql-i dakini, ur ttkukruɣ ara, nekk skanayeɣ-d iman-iw, kunwi, malheureusement, ur ken-neẓra anwa-ken, acu-ken. Xas tebɣam ad s-tini tesɛam l'audience, amer ad twalim acḥal n wid i yi-d-iṭalaben ad uɣalen amis yid-i la page Facebook-inu, ad tetɛeǧbem. Mi nekkini ur qebbleɣ ara. Llan wid diɣ ad ten-id-skecmeɣ, umbeɛd ad ten-kkseɣ. Ḥadret ad tḥesbem wid i d-ittceggiɛen, ttceggiɛen di la Chine, ttceggiɛen di l'Afghanistan, ttceggiɛen di Rrus, ttceggiɛen partout. Akka, d le partage bac ad sɛun l'audience, zeɛma, ataya tuli l'audience. Donc, d acu i fi bɣiɣ, d acu ur yi-ɛǧiben ara di leqdic akini, les deux pages akini. Ad nezwiret, ma tebɣam, la page, amek i s-qqaren, Yir Isallen n la JSK, ttsemman iman-nsen Isallen n la JSK, inwet-iyi-d, mbeɛd imi d-tella akken teẓram, une petite grève, les joueurs ṭalaben lḥeqq-nsen, ṭalaben les salaires-nsen. Bon, tefkiḍ-as ayen les primes, tweɛdeḍ les primes, mais les primes, c'est pas des salaires. Donc, ṭelben lḥeqq-nsen. Tura, est-ce que tesɛa la JSK, tesɛa iɣeblan bac ad tejmeɛ idrimen-is nettat s yiman-is? Ça se comprend, il y a pas de problème. Mais ad d-teffeɣ yiwet une page akka am Yir Isallen n la JSK, ad d-tekteb ha-t-a d acu i d-tura di la page-ines, sɛeddawen-tt-id déjà. On est en période de transfert, celui qui n'est pas content de sa situation à la JSK, qu'il aille déposer son dossier à la CRL et qu'il dégage. Eh oui, ça veut dire, d acu-tt sakini, d lḥegra, neɣ d acu, ad d-tawiḍ un joueur yesɛan de la valeur, ixeyyer la JSK ad yurar deg-s, bien sûr, en contrepartie ad txellṣeḍ. Ma yella yuder-d kra, ma ur tkuntaḍ ara, ruḥ ad truḥeḍ. Takini ur tt-neqbil ara. Syan ad tt-xedmen un peu partout wid ixeddmen di tamiwin yemxalafen, y compris dans la presse, mais d ayen ur yettwaqbalen ara, ur s-teqqareḍ ara akka i yiwen, i uxeddam, ad as-tiniḍ, ma ur tkuntaḍ ara, ruḥ ad truḥeḍ. La, la, ila, efk-as lḥeqq-is. Efk-as lḥeqq-is, imi ad netta k-id-ifk kter. Donc, voilà, la page akini, d acu i d-tura, umbeɛd, bien sûr, teɣli-d fell-i, texdem-d un montage vidéo ass-akini, sers iman-ik, et cetera. Nekk rsaɣ, aql-i ttbineɣ-d, aql-i ɣef ukersi dakini, akka ciṭuḥ ad ruḥeɣ ad feḍreɣ. Voilà, ad ruḥeɣ ad feḍreɣ di lweqt lfaḍur. Ṣaḥ lfaḍur n wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, c'est incroyable. Hada d acu i d-ketben diɣenni. Ketben-d la grève de trop. La grève, cette action noble qui était utilisée par la classe ouvrière comme moyen de pression pour améliorer le sort, et cetera. Ah, ya tusiɣ. Wa la fin, hada. En plus, c'est la deuxième contestation en l'espace de 2 semaines. Abject, abject. Eh oui, abject. Nnant-id abject. Ṭleb yiwen lḥeqq-is, ad s-tiniḍ abject. Teqqimeḍ yid-s, ad tefruḍ. D'ailleurs, wala, baraka dayen, dayen, ttaḍsat ara aṭas. Wala i la page officielle n la JSK, nnan-d yella-d unejmuɛ, frant temsal, uɣalen wway-gar-asen ad xedmen, ad qualifyin, ncallah ad qualifyin, et cetera. Mais wikini ddeɛwessu n la direction, akini ddeɛwessu n les joueurs. Imi ara d-ttawin akka, ma llan wid ijerrḥen les joueurs, d wikini ara ijerrḥen les joueurs. Mačči les pages-nni ara buṭun, xas ula d nutenti yella wanda i ɣelṭent akkagi. Mais tikini ttaṭṭakint les joueurs directement ar lḥeqquq-nsen, ça veut dire winna-tent anda ara tessiweḍ akkagi. Donc, takini d la page isallen n JSK, yir isallen n la JSK, akken s-nsemma nekkini. Bien sûr, sɛan wid i ten-ittabaɛen, llan wid i d-yekkaten deg-i, uhadi, KDS, et cetera, et cetera, le vieux youtubeur, Muḥ Viber, wa ya tusiɣ. Mais malheureusement, c'est-à-dire lferq gar yid-wen, c'est que nekk tamezwarut meqqreɣ fell-awen, j'ai roulé ma bosse akken qqaren un peu partout, ssneɣ d acu i d lmeɛna n l'information, le journalisme. Kunwi d acu i tessnem, ma yernu ayen tebɣum txedmem-t ur d-tesbinem ara. Menɣir wid i ken-issnen akka s tuffra, ula d wid akken s tuffra i txeddmem yid-sen. Acuɣef? Acuɣef i tetteffarem? Hedṛewt-d, tebɣam ad d-kritikim les joueurs, hedṛewt-d, ɛinani, inwet-d, nekkni ur neqbil ara, aya, aya, aya. Acu ara tetteffarem isallen n la JSK, umbeɛd yiwen ur nettwali anwa ixeddmen ccɣel akini. Nekkini mi ara d-xedmeɣ ccɣel, la responsabilité d acu-tt? Lmeɛna-s, imi ara d-xedmeɣ isem-iw, ad d-fkeɣ isem-iw, akka tettwalim dakini, tettwalim-d dakini, Belqasmi Muḥend Saɛid, llan wid yessawalen niqal Dda Muḥ, akken qwan li Dda Muḥ, nniɣ-awen ssawalewt-iyi-d Dda Muḥend Saɛid, c'est clair et net, d isem-iw. Acuɣef? Parce que ma jerḥeɣ akka yiwen, yezmer ad yeccetki fell-i, ad d-yawi lḥeqq-is di ccṛeɛ. Ulac tuffra. Mačči ad tesseffareḍ, ad d-kkateḍ s uẓru akken xeddmen igerdan. Ala rrbeḥ imi ara laɛben igerdan. Ticki meqqrit ttuɣalen sage, ur xeddmen ara yakini, xas yeɛni kunwi meqqrit, mais tettwaḍlim. Voilà. Donc, yeɛjab-a, d acu-ken? D acu-ken? Win ara d-ihedṛen ad teɣlim fell-as. Aṭas imeɣnasen, ineɣmasen teɣlim fell-asen diɣen. D acu i tebɣam a winnatent? Nekni, les journalistes, ur nettḥewwis ara ad ɣ-d-ifk yiwen kra, neɣ ad s-nuɣal d lqaɛa, neɣ nekni nxeddem lxedma, ǧǧut-aɣ ad nexdem lxedma-nneɣ, c'est tout. Hada ma kan. Ad uɣaleɣ tura ɣer tinna, amek i s-qqaren, JSK seul contre tous. Ay, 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 déjà, d yir lfal wakini. Ma mačči d yir lfal, inwet-iyi-d. JSK seul contre tous, d yir isem. Wellah ar d yir isem. Xas yeɛni tesɛa l'audience, niqal nwiɣ-ten ils sont sérieux, ttaken-d l'information, et cetera. Mais ass-agi xelṭen-asen akk lewraq. Tiwriqin akk i txelṭent. Ata d acu i d-ketben fell-i. Mačči, ad zwireɣ qbel ɣef la JSK, mbeɛd ad d-uɣaleɣ fell-i d acu i d-ketben fell-i. D acu i d-ketben? Acu ɣef i d-hedreɣ fell-asen la dernière fois, hedreɣ-d fell-asen parce que xedmen-d la page, donc déciden-d ad boycottin les joueurs. Eh oui! Ata amek i d-ketben, la page JSK seul contre tous boycottera les déclarations des joueurs de la JSK pour le match de dimanche. Aucune photo, aucun nom, aucune déclaration d'eux ne sera publiée ici et certains joueurs mercenaires seront boycottés définitivement. Ah, ya tussiɣt. C'est une page Facebook, tura ma tesɛa kra n pouvoir, ad ten-zlun i lɛid akka i d-iteddun. Ah, voilà. Le genre d'écrit i ketben d igerdan, d igerdan i ketben akkagi. Igerdan, barka ur ttaḍsat ara aṭas. Bon, donc, voilà d acu i d-ketben. Syin akkin, rnan, yernu le plus grave, c'est que mačči d aya kan. Umbeɛd ayakini, rnan-d encore plus grave. Plus grave, ha-t-ah d acu i d-rnan dakini. Nnan-ak, il y a quelques joueurs connus maintenant de tous, c'est des mercenaires et des taupes qui font tout pour salir la JSK et ils donnent les secrets de la JSK à l'extérieur et qui sont des chasseurs de primes. Ils ne pensent qu'à l'argent, tu leur dis bonjour et ils te parlent de l'argent. Ah, ya ɛǧaba, ar wanda tewweḍ, ar wanda ssawḍen, ssawḍen, même les joueurs tura, ad sen-yekcem ccek, ad sen-yekcem lweswas, ad sen-yekcem lweswas, anwi d les taupes akini, fkut-d au moins ismawen-nsen. Tura ad yekcem les joueurs, wid ara yuqmen, s-ini, imahat cukkten-iyi, imahat d nekk i ɣur ttxezziren, nekk ur xdimeɣ walu, ha-t-a lxedma, JSK seul contre tous, wellah, ad d-tegri weḥd-s JSK, akka, ma tkemmlem akkagi, ha? Ma tkemmlem akka, ad d-tegri weḥd-s. Ya Laṭif, nekkini nniɣ-awen-t-id, ad wen-t-id-iniɣ ɣef wudem n Ṛebbi. Ɣef wudem n Ṛebbi ara t-id-nini, akkagi. Mais c'est incroyable. Sekcmen ccek tura gar les joueurs. Umbeɛd ad ak-inin ad leɛben, ad uraren, ad uqmen. Normalement, nekkini, ma tuɣ awal-iw la direction la JSK, ilaq ad d-ssufɣen un communiqué, s-tini, on n'a rien à voir avec wikini. Ilaq ad sen-tegzem, aya ulac, la photo, la walu, beɛdut, enfin, bɣan ad d-awin akka, akken ttawin akk imdanen di la page officielle. Maɛlic, mais ad kecmen, ad d-ṣewwren, ad d-tuqamen, ur ilaq ara rrbeḥ. Wikini d iɛdawen n la JSK. Sufella, D takini i d-yedda deg wawal n Ṛebbi, ad ak-yini awal n lḥeqq, ad sxedmen awal n lḥeqq bac ad xedmen lbaṭel. Voilà. Taki i d la page akini, JSK seul contre tous, ugadeɣ ad d-teggri la JSK weḥd-s, weḥd-s akkagi, ma tkemmel akkagi, ma ǧǧan-ten ad xedmen timsal akka am tikini. Tis snat, tura ad d-nuɣal ɣer ɣur-i, amek i s-qqaren, d acu i d-wwin iḍelli neɣ ṣṣbeḥ akini, ur ẓriɣ ara, wwin-d kra n wawal, wwin-d kra n wawal fell-i, anda i d-nnan akka dakini, tamezwarut, nnan-ak, je viens, ad wen-id-sɛeddiɣ anat le passage-nni. Je viens de découvrir que le vieux youtubeur, mazal lbaraka, hein? Wid yessnen qqaren mazal lbaraka. Donc, qui nous a encore critiqué avec Issel JSK sur nos progrès sur la grève des joueurs. Oui, découvrir-d akkagi. Umbeɛd, syin akkin, d acu i d-nnan? Surtout d leɛǧayeb, yeɛni amek i ttxemmimen, la page akini seul contre tous, c'est vraiment, ad tekcem di ttarix, wala ad tekcem di ttarix ma tkemmel akkagi. Hada d acu i d-ketben fell-i. Nous, on est jeunes, la vie est devant nous. Toi, au lieu d'aller profiter de ta retraite, tu deviens dagi tsanuṭ. Ah, qqleɣ-awen tsanuṭ. Tu t'attaques. Wallah lɛaḍim ar leɛǧayeb. Neḥṣel, neḥṣel amek ara d-nkumunti. Qqleɣ tsanuṭ-nwen. Ay nɛam, kun ma tzewǧem kunwi d kra, nekki xaṭi, ha? Tanuṭ. Tanuṭ, tu t'attaques aux gens qui sont loin de toi. Ah, baba, je m'attaque aux gens qui ont l'âge de tes enfants. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Là, ça, l'âge de, oui, voilà. Umbeɛd nnan-iyi-d, cette fois, yenna-yi-d l'administrateur, lḥaqiqa ssneɣ-t wakini, mais anef ad t-neṣṣer ɛla ǧal imawlan i neẓra. Netta yeẓra, nekk ẓriɣ. Cette fois-ci, je lui ai répondu par respect, mais la prochaine fois, ça fera une réponse cinglante. Aïe, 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 cinglante neɣ sanglante, ḥader kan, sanglante. Ugadeɣ kan sanglante, aql-i ttergigiɣ, ẓer muqel kan. Déjà, ayen amek i s-qqaren, Alzheimer, ad iyi-tkemmleḍ lxuf, ya Laṭif. Mais c'est incroyable, c'est incroyable. Leɛbad, au lieu de ad xeẓren iman-nsen, ad afen belli ɣelṭen. Menacé, neɣ ad teskecmeḍ le doute gar les joueurs, tarbaɛt la JSK, ad s-tiniḍ il y a des tops, il y a une, ça se fait pas, ça se fait pas. Mačči d ayen ad teskecmeḍ, yiwen ad as-yini win ur kunṭan ara ad iruḥ, wayeḍ ad as-yini il y a des tops, tura ad agaden akk les joueurs n la JSK, kul yiwen s-iqqar ḥader kan d nekkini, amek l'esprit-nsen, amek ara qablen, c'est incroyable. Donc, d wakken i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka tura, bɣiɣ ad d-xedmeɣ un direct spécial ɣef wayakini, donc, ad nuɣal umbeɛd, llant leḥwayeǧ nniḍen i f ara d-nawi les informations, je vais les ignorer, ɛla kulli ḥal, d acu ara wen-id-iniɣ akka. Yekteb-aɣ Rebbi ad nuqem, nekni, anda nwala ṣṣwab ad neddu yis-s, anda nwala lḥeqq ad nmil ɣur-s. Ulac lhedra. Nekkini, anda yella ṣṣwab, ad beddeɣ ɣur-s. Anda yella lḥeqq, ad beddeɣ ɣur-s. Anda walaɣ yiwen yettwaḥqer, ça me concerne. Xas yeɛni ad mxalafeɣ yis-s les idées neɣ ayennat, mais ma walaɣ-t yettwaḥqer, bɣan ad as-sɣelqen aqemmuc-is, ur ilaq ara ad d-yini ṛṛay-is, neɣ ula d netta ad yekki gar-aneɣ di temɛict akini. Nekkini ad iliɣ dima ɣer tama n leɛbad i yettwaḥeqren. Déjà, ilindi s ilindi twalam amek beddeɣ-d, llan wid yettawiɣ ad kkaten ad ttcemmiten deg imḍebbren n la JSK. Ass-akini llan wiyiḍ diɣenni ugin-asen même pas ad d-uqmen. Aɛǧab walaɣ iḍelli kra n wawal i d-yeffɣen akka di YouTube ɣer kra, anda c'est incroyable, le racisme yewweḍ à l'extrême. Aw, acu-t lmeḥna-yakini? Acu-t lmeḥna? Nekk sɛiɣ i twacult-iw llan leɛbad heddren s taɛrabt, s taɛrabt i heddren. Mais les valeurs, ula ar d iqbayliyen iṣeḥḥan, akken itlaq. Ula ar ten-awiɣ nutni, ur wwiɣ yiwen ihedder taqbaylit akini, meɛna yekkat tikerkas, yekkat deffir ittuqam. Sɛut leɛqel. Donc, takini d tarbaɛt n JSK. Qqaren les valeurs, sdukleɣ akk, sdukleɣ taqbaylit. Acuɣef yiwen ad t-tekskliḍ? Acuɣef yiwen ad yesserwat akken s-yeɛǧeb à gauche à droite, wayeḍ ad as-tiniḍ akka, ad tcukkteḍ deg-s, ataya, mais c'est incroyable, walit, ma mazal ur twalam ara lmunker i iḍerrun. Mais c'est incroyable. D lmunker, nekk ur qbileɣ ara lmunker. Sfuḥeɣ lmunker ad beɛdeɣ. C'est comme ça. Anda sfuḥeɣ lmunker ad beɛdeɣ. Tura zemreɣ, ticki tefka tegnit, ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ. Mais sinon, au moins, ttikiɣ ara i lmunker. Hada ma kan. C'est comme ça. Lmunker ur t-qbileɣ, aɛdaw-iw ur s-qebbleɣ ara lmunker. Aɛdaw-iw, wikini dɣa i d-yekkren akka deg-i, ama ad sen-yeḍru lmunker, ur t-qebbleɣ ara. C'est comme ça. Mais lḥeqq, mi ilaq, ilaq ad t-id-nini, ilaq ad nbedd ar tama-s. Donc, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ketben ayen sen-iɛeǧben, seul contre tous, nekk ula ar ɣur-i, bien sûr, mi yi-d-attaquim, mais en plus, lxedma, tattaquim les joueurs, tattaquim, wallah, ma yegra-yawen-id walu ad thedrem ɣef la JSK. S l'état d'esprit-agi tesɛam, la page-agi seul contre tous, akked yir isallen n la JSK, ḥeqq Rebbi ma yegra-yawen-id walu ad thedrem ɣef la JSK. Ay axaṭer ur tessinem ara lmeɛna n la JSK. Lmeɛna n la JSK ttemlilen-d imdanen, ḥemmlen-tt akkit, ḥaca awal lɛali. Ḥaca awal lɛali, surtout f les joueurs. Les joueurs ki yebɣu yili, ilaq daymen ad tbeddeḍ ɣur-s, parce que ma terẓiḍ-as le moral-ines, wellah, ad s-tefkeḍ amelyar ma ilɛeb-itt akken itlaq. Terẓiḍ-as le moral, ad tafeḍ yettfekkir kan i lweqt ara iruḥ. Llan widak yennan akka la page-agi yir isallen n la JSK, yenna-yak, win ur kunṭan ara, ad iruḥ à la CRL, ad iṭleb idrimen-is, wa ad iruḥ. Amar ad ak-ruḥen akkit les joueurs-agi, nniɣ-t-id déjà uqbel. Amar ad ruḥen les joueurs-agi, ad décidin akkit ad as-inin, wallah, wallah, ma nzid-a. Ay. Amek, ad kečč ara iqablen? C'est pour ça, qqareɣ la direction n la JSK, ilaq ad réagir contre les pages-agi. Nekk j'espère ad réagir contre, ad k-tini, on s'en lave les mains, on n'a rien à voir avec les pages-agi. Hadi hiya, ilaq ad t-id-inin, ɛinani. C'est pas normal. Bon, chauffeur ciṭuḥ. Ad nkalmi, ad nfak avec un état d'esprit. Tura walaɣ yiwet la blague Facebook, llant quand même les pages, llant kra nnas, yiwen iruḥ ar ubusṭawi, yenna-yas, amek akka ulac idrimen? Yenna-yas, ḥmed Rebbi, a lḥaǧ, a ccix, yenna-yas, ḥmed Rebbi, aql-ak tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, et cetera. Yenna-yas, ma ṣṣeḥḥa, ma amek akka d idrimen i yuḥwaǧ? Yenna-yas, a weldi, tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, aql-ak, yenna-t, meḥsub ṣṣber, ulac idrimen tura. Yenna-yas, mi ma sɛiɣ inebgawen, amek, d acu, ad sen-id-sekneɣ lqewwa-inu, neɣ d acu? Donc, akkagi, ad ken-ǧǧeɣ s la note, s tuṣṣa-yakini, c'est un bon. Atan enregistrement, ttɛawadeɣ-t-id, bɣiɣ pour égayer un peu. Nannat, zemreɣ ad leɛbeɣ ula d la comédie, kkateɣ agiṭar, ad leɛbeɣ la comédie, aṭas n leḥwayeǧ, ma nwan wikini les pages akini ssnen ayen ssneɣ, ɣelṭen. Ɣelṭen, voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, imahat, ad d-nawi ɣef la revue de presse, d acu i d-yellan, ad d-nesmekti akkit d acu i yellan diɣenni ar zdat comme information n wass-akini. La FAF, la FAF, waqila un seul candidat unique, voilà, candidat unique. Teẓram akk anwa, ça veut dire netta yuɣal président de la FAF. Donc, c'est pas la peine ad s-nernu la publicité dakini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.